He lost my car Ok adesso si che si sente l'X-21 Andiamo che sta da fare Allora non fatelo mai Alzare il volume Alla griglia Partenza andiamo Oh sui Te ritrollo Non mi trolli Andiamo andiamo Belli veloci Ok Cinghialotto Oh cinghialotto Aiuto sui passo qua Non ci passa Andiamo andiamo Ma che sta succedendo Comunque guardate che bel GP all'inizio Belli veloci Steve è il primero Dove? Facciamo belle curvite vero tutti quanti Aiuto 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 Uccio veloco sui Questo bel GP Madre mia Ok ci siamo un po' le marce a piede ci serve Però facciamo attenzione qua Dove? Fuori Esartador check sui Eh si Levate sui Allora te levi Andiamo andiamo Dove? C'è un freno Proseguiamo Freno Preso per miracolo Ma non ci arrivo per miracolo Non ci voglio crede Allora Vediamo che bella chiara Rit ha creato Romanaccio Madre mia Che chiara E' il 9? Si si Level troll Numero 9 Perché adesso posso flippare? Mamma mia che sui No flippante Ok Ci siamo E cosa devo fare? Aspettate Mi devo rigirare? Cosa? Aspettate un attimo che non ho capito Eccolo qua Romanaccio Il proprietario Della chiara rita Aspettate Ah rega guardate qua che c'è un freno Retromarcia sui Retromarcia Aspettate Devo capire come rigirarmi Però Allora Così Cavolo Vate Credo Che non dovevo mettere le collisioni Mannaggia Eh no rega Credo che ho fatto una cavolata Aspettate un attimo E qui non ci volevano Sapete Dobbiamo avere un colpo di fortuna Che Ok Niente Praticamente dobbiamo sperare Che non ci sia Traffico Tutto qua Dai Un momento ideale ci saranno Rigirati No Poteva essere ideale Se non sbagliavo Qualcuno ce l'ha fatta Non credo Aspettate Aspettate Che la situation Si fa più interessante No rega Non mi rallentate però Eh No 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 Ci serve Un pizzico di rincorsa Un più Aspettate un attimo Speriamo che nessuno si trolla Qua davanti Ci riprendiamo Ok Cosa sui No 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 rega Errore mio Errore mio Vi giuro Mi sono giocato Quell'occasione E ora Grazie Grazie Veramente Oh rega No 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 Sui Mamma mia Ci siamo Ci siamo ci siamo Ci siamo Ok Oh mio dio Rega Allora Rega adesso Dobbiamo arrivare Belli Primeri Cosa Aspettate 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 qui È da capire Ce l'hanno fatta Tutti quanti Pasqui sta qui Anthony sta qui O stanno più avanti No credo che siamo Tutti qua Perché Black Stava qui Poco fa Uh Sui Cos'è qui Ah mi devo rigirare Così Praticamente Allora Oh Romano Ce l'hai fatta Sui Eh col traffico È tutto più difficile Mamma mia Allora Storto Dai Entra qui Sui Quasi Quasi No c'è qualcuno Che ce l'ha fatta Grandissimo Chi è Black Tiger Ma sui Ma dove scappi Però No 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 Sui Tu sto Follò Dai che È perfetto Non è vero Mi rimangio tutto Ora è perfetto Madre mia Lo sapevo Andiamo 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 Come prima Nero Nessuno ce l'ha fatta Ancora qua Ok No su Eh non lo sapevo Non lo sapevo Aspettate Respondiamo Meno male che stanno Tutti qua Allora Non era difficile Quella parte Però bisognava essere Ultra precisi Quindi La difficoltà Era quella Cosa qui Ah cambio Cambio pure qua Ok Ok Molto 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 No troppo No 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 Aiuto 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 Ragazzi Mamma mia Che paura Non so Non so Nemmeno io Cosa ho fatto Ok Rigiriamoci E proseguiamo Poi cosa abbiamo Allora Ma c'è che sta lì Tipo così E poi mi devo rigirare Però credo che dobbiamo fare Tutto veloce Piano piano non va bene Allora Ok Così? Credo che sia così Sapete? Dai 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 Che adesso ce la facciamo Allora Che parte strana Che ha messo Romanaccio Però è bella Così È difficile Rigirarsi Sapete? Aspettate eh Proviamo a fare così Ma non credo eh Basta così Andiamo giù No regà Vedete? Serve più rincorsa Ok Ma va bene Se voto piano Credo che vada bene Anche piano eh Non serve andare così Veroci Allora Aspettate Prima Prima No Non scherzo Regà Ce l'avrei fatta Se non andavo troppo a destra Regà Prima di check No regà Non ha preso il check Non ha preso il check Non ha preso il check Non ci voglio Credo Non ci credo Impossibile No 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 Per favore Poi guardate quanti siamo qua Ce la stiamo giocando proprio bene Questa gara Siamo tantissimi Tipo un 5 Oh No no regà Avete visto Ho sfiorato il check E mo ce la fai sui eh Basta Basta sui Oh Oh Olle Eravamo in 5 regà Veramente Solo cerchi Sì sì Bellissima però questa gara Perché ce la stiamo Ce la stiamo giocando bene Aspettate eh Dove devo girare io Credo che qui vada bene Ce la fai sui No regà Quasi è la primera Secondo Chi arriva Pauzqui Ce l'hai fatta pure te Sui Mica imparcurito eh Devi fare così Sui Ok Ok ci siamo Allora Eh Poi darsi Sì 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 Ok L'unico problema Devo capire dove è il check Madre mia Madre mia Non mi chiedete nada eh Ok Ci siamo Mamma mia che gara Che ha fatto il romanaccio Stupendo Qui Aspettate eh Mi devo rigirare Ce la fai? Sì Dritto sui Mi devo rigirare ancora Siamo leggermente storti Ho mancato un turbo Potrebbe andare bene lo stesso No Perché abbiamo saltato quel turbo Che peccato Ma comunque va bene così Ma comunque va bene così Allora Adesso ci riproviamo Non dobbiamo saltare quel turbo Adesso che lo so Mi devo rigirare qua Ok Non saltare il turbo sui Forse ce la facciamo Sì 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 Avevo visto che avevamo una buona velocità E qui scusate Allora Là c'è un wallride Qua c'è il vuoto Facciamo così Ok Di nuovo così Se ce la fai E poi Dovrei andare tipo Qua Ma non ce la faccio Il girame Aspettate Ho capito Ho capito Poverga Cosa c'è? Ah ok Fatto Fatto Ok Praticamente Bisognava lasciare Leggermente Il gas Oddio Dove? Su Poi O di nuovo No Non ho rigirato la macchina E Qui non posso fare più Nada Peccato Qua sia la prima Mamma mia Fino a qua ci siamo Di nuovo Sì Forse va bene Vai su Oh non troppo su Mamma mia Ci siamo Olle E qui cosa c'è? Oh mio dio Di qua? Andiamo C'ho poca velocità Ok Madre mia Avevo visto proprio questa parte Io nella miniatura Wow No Regà C'ho io credo Chi è cariato? Romanaccio Madre mia Dove sta? Ok Vediamo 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 un po' Se ce la facciamo Mamma mia Che gara Che ha caricato Romanaccio Regà Meraviglioso Concludiamo Il stile Olle Comunque sia Se vi è piaciuta La gara di Romanaccio Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate al mio secondo canale Big Pork E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello Iscrivetevi al canale Ciao Grazie a tutti.